Sintiprazik bong borok wasi berajak sintiprazik Tiprasa wansa malai layu dalai layu manjak layu marok no kanana kai ka kubui no tabuk leang are le kuma borok dalai pan tong tu khoi pan tong tu jasa pan tong lai tung kata sasidi kanana seler kang kubui no ang bosai mano borok hai borok roni bagui no nung ang tei nung hai ang hai kubang ma tiprasa ro buri maya single ngui ma tong bai nei hai pano tai tam khai nei no buri maya single nge ba gromo nai thot ma tong jau ne khna u sai mano ang bo Ang bosai mano borok hai lai kuma punya rok ni bagui no baksa baksa sela rok buri maya tam singa malai phang no koyo wag no koi rep khayu ne manja koi bui pathar janga nai tong bai nei dai tam se khai nai no dai tam se sasi nai no borok no lego punya rok no jesuk sabung ya borok no dai tam sanai no Kai ko nufana sana nang ya borok no tuan chano hamjak nei tipra juk rok no ang thaise kokno sana muchungo olon no rok ni busai rok bai no ni busai wansa behing tamo hin chema yang borok bai satok bai jok ma pore chini tipra sarok no help chimi no ta sandi asuk no ulo ono mi kahai ke phayoi no help khai di no roga no help khai ke te sabo khai na hini mungsa no ta sadi hindi asuk no lo borok ate ke help rok san pai kan ke nung ang king tipra sarok tam khai na sanada sipa gomang nai lathri re di asuk no hambai noi te kono sana ya borok no engka asuk no engka dol rok tin video am suk no video no chajagoi tongke like re re di